Karşınızda ev tipi dikiş makineleri için özel olarak tasarlanan çardak setimiz. Çardak setimizin kutu içeriği bu şekilde sunulmaktadır. Şimdi ürünümüzün kurulum aşamasına geçelim. Ürünümüzün alt gövdesi ve üst iplik yolu birinci kalite plastik malzemeden üretilmiştir. Masura bölmeli tasarımı sayesinde pratik ve düzenli bir kullanım sunmaktadır. Detaylı bilgi ve sipariş için bizimle iletişime geçebilirsiniz.